арал бәрі қылып, ал кесу апсау керек, рахсат болды. Бәріңіз ояныңыздар, қазақ бар ма, түрік бар ма, ұйғыр бар ма? Қазақстандықтар. Қазақстанда қандай ұлт бар, барлығыңыз ояныңыздар. Аз қантай қалды, аз қалды, біз жеңіске жетеміз. Жетеміз жеңіске, аз қалды, ояныңыздар. Бәріңіз шығыңыздар, қорқпаңыздар, еш нәрседен қорқпаңыздар. Еш нәрсе істемейді, істемейді да. Сол үшін бәріңіз қорқпай шығыңыздар. Халықаралық митинг бар жерде болып жатыр. Ешкім ішеңеден қорқпасын. Қорқпай шыға беріңіздер, күнде шыға беріңіздер. Басқа біздің ешқандай билікке ешқандай бір немене қойып жатқан жоқ. Қазақстандықтар, барлық ұлттық. Рахмет балам саған. Барлығыңыз қорқпаңыздар, шыға беріңіздер. Жастар, сіздер үшін біз пенсиядағы адамбыз, пенсионерміз. Жастар, сіздер қайдасыңдар? Ояныңыздар, жастар. Жастар, ояныңдар. Жастар, шығыңыздар. Болашақ сіздердікі. Біз пенсиядағы адамбыз. Сіздердің болашақтарыңыз үшін жүрміз. Ояныңыздар, қазақстандықтар. Барлығыңыз шығыңыздар, жастар. Қазақстандықтар, ояныңдар. Еш нәрседен қорықпаңыздар. Бәрі аз қалды, жеңіске жетеміз. Ата-бабамыз жерін қорғай. Ата-бабамыз жерін қорғай. Ура, Қазақстан! Ура, Қазақстан! Ура, Қазақстан! Ура, Қазақстан! Ура, Қазақстан!